Ya subía para na total de 8,420 persona. El yaman surrender na PNP na entero station del police desde Zamboanga City Police Office este mga tiempo. Y el buen noticia de la autoridad que tiene buen programa el ya hace sila para cumplir el promesa del ayuda con el mga antes drug dependents. Uno asigun el Technical Education Skills and Development Authority o TESDA, el quien el dale livelihood program con el mga dependents. Asigun con el portavoz del mando policía local, Chief Inspector Ellen Galvez, primer barrio que el hace sila pilot program amo el barrio del Camino Nuevo. We will start the profiling na con aquellos mga volunteer surrenderies que quiere man undergo livelihood training program. This is in coordination with the Regional Office 9. Numas asigun manlingas el otro mga barrio, siendo el continua este programa na diferentes mga barrio del ciudad na mga semana que viene. Asigun pa conele, uno del mga kurso el dale sila amo el landscaping, painting, y dressmaking para con el mga mujeres. Tiene asigun sila otro mga kurso pa el dale para hindi iguales el cosa sabi el mga surrenderies. Si voluntariamente quiere sila, even dila immediate family, pwede man join na este training para tiene sila livelihood program. Hindi asigun descansa el PNP para este lang mga kurso, siendo el guía también sila para tiene estos mga buen trabajo na futuro. Albert Luna, Dateline Zamboanga.